Кагийча наха тӀа кхоана ер гӀалгӀай мотт лелабе безар, дегӀахуле безар, лорабе безар, кагий нах ма бий, тхона нагӀварда харцахьа бувце, бакъахьа бувце, оаха тахан гӀалгӀай, аз се яхаш шоана, бизза гӀалгӀай мотт ховш, хов ала йиш йолаш саг вац тахан, сона вовзац саг. ТӀаккха геттара ха яьнна боккхий нах беце. Цар къамаьл чӀоагӀа хоза да. Вай тахан мо дар фуд, кагийча наьха цу боккхийча нахага ладувгӀац вай. Новкъостхой Хаваж ва, гӀалгӀай литература отдела заведующий ва вай Ӏилма-тохкама институте. Эггара хьалха са ала безам бар, гӀалгӀай хаттар яхаш деша маӀан фуд аьлча, ши саг вале, дукхагӀа нах бале, вӀашагӀкхийтача, цар шоайла эггара хьалха деш дола къамаьл да из гӀалгӀай хаттар. Ӏуйрийна вӀашагӀкхийтача, Ӏуйре лоархӀ гӀалгӀаша 11 сахьат даллалца, саханчул тӀехьагӀа 11 сахьат даллалца Ӏуйре лоархӀ. Цу Ӏуйрийна вӀашагӀкхийтачар ший аргӀа йолчо эггара хьалха Ӏуйре дика хийла аьле оал. Цхьаболчар Ӏуйре дика хала да оалаш нийслу, из харцахьа да, Ӏуйре е а е, классный гойтам е, Ӏуйре е оал вай, цудухьа Ӏуйре дика хийла ала деза. Вокхо хьа а хийла Ӏуйре дика ала, е шун хийла Ӏуйре дика аьле юхадерза да. Цул тӀехьагӀа маьркӀажа ха хьахилац ер делкъа ха я. Цу хана вӀашагӀкхийтача, ди дика хилда хьа оал. Ди дика хийла хьа оалаш да, геттара каст-каста оал хӀанз чӀоагӀа доладеннад из, ди дика хийла хьа яхаш. Из харцахьа да, ди дика хилда хьа ала деза, хӀана аьлча ди яха деша классный гойтам д да. Вокхо хьа а хилда ди дика аьнна, юхадерзаргда из да долаш хаттар. Цул тӀехьагӀа сарахьа вӀашагӀкхийтачар сайре дика хийла хьа оал. Вокхо юхадерзаргда хьа а хийла сайре дика аьнна. Уж эггара хьалха цар вӀашагӀтоха къамаьл да.